Belê, ma va ma rine hê Malatya de, şima zon ma programanê xo yê peynon id ma omev Malatya û ma ver ina comîya ke ha peynîya ma de, comîya newe, comîya yenî ê tarîxî Malatya d, ma yo anons û yo roportaj ontibî. Û o wext comî xo sera bi, comî viraştî bi, la eka şima vînen, erdlerzo peyîn, erdlerzo 6 Sibat ê Malatya ra, ê ina mintiqa ra dima, eka şima vînen, wazîyetê comîyê ma, comîya newe, hîna wa. Malatya d çita esto? Malatya d yo het id ina xirabeyî estî, yo het id şar ho xo don arî xebatî estî û yo het id iz viraştişî estî. Ma se ken, ma ka îtya de gêrên, ma onên derê wazîyetê Malatya senîn o û senî yo xebat esta. Bêrên ma sek, ma Malatya d, belon ma zê programanê xo verîn ma pê keyf nivon bêrên ma pîya bigêr û pîya bivîn. Labelê şima qayîl ken ma wazîyetê Malatya pîya bigêr û pîya bivîn. Belê, ma va erdlerzî kî 6 Sibat de 11 şaristonan de omê meydon, inê şaristonan ra yo îz Malatya, Malatya yo xesareko zaf pîl dî. O wext ra nata eka Malatya d xebatî zî dewam ken. Xebatî wedernayîş, xebatî birînon ma vaj weşkerdiş dewam ken. Eka yo meyman mo cem do, ma binê yê dir muhabet bik. Merheba ti. Merheba, şima xeyr omê, sarı çimon ser, sağ olasın. Xeyr omê, se ken, durum senî? Hol, elhamdülillah, Allah razî, teşekkür kena, sağ olasın. Wazîyetê zanî persayîş, hal wazîyetê zanî çi nîyo, ma zon ma pêr qarîyê, ma in esayîşon vînen, ma binên çi ben, ma verîş to bişinas. Nomê mi Elî û soyadê mi Qiyan Çiçek. Ez Çolîg ra, Hemomon ra, Alkirag ra wa. Kek Elî, ti eşken ma ra binê behs bik, 6 Sibat ra nata, yanî se bi, senî yo proses, senî yo wext îtya d, merhele îtya d o vîyeren, yanî ma vaj Malatya ho çi hel do, ti eşken binê behs bik? Tabî, a şew yo deprem bi, depremêko zaf gird bi. Yanî gerçekten, hani ma vaj girdîyê yê, qijîyê yê, ma vaj nîvaj zaten ortam id bölü, wexto şima oncên çevrî şima vînên çi hal do. Tabî a şew yo depremêko zaf gird bi ama Malatya de a şew zaf yo sıkıntı hani nîvirazya. Aslında Malatya zaf gündem iz nêna işin doğrusu. Tabî a şew xelek bînê gine erd, zaf can kaybı, yanî merdiş zaf tay bi. Ay ra zaf îta gündem nîyome. Roj bîn, roj bîn depremik roj bi saet 3 id. O deprem hîna gird ib, hîna şîddetlî ib. O deprem zaf xesar da îta. Tabî ay deprem zaf xesar da îta. Roj ca ver depremik bi, mesela Adiyaman id, Maraş id, Hatay id. Uca rojê ewil wexto deprem bi, uca înson zaf merd. Uca zayiat hîna zaf ib. Uca zaf ûmi gündem ama roja bînik deprem bi, îta zaf xesar virazîya, zaf bînê ginê er, ay ra îta binêk tay ûmi gündem. Ama netîce gerçekten îta zaf yo depremêko gird bi, zaf sıkıntı virazîya ama elhamdülillah, yanî dewlet cê ma de, rojê ewil belkî binêk yo sıkıntı virazîya. Çünkü ca ver mesela înson ma ana karıştırmış ken von, hani binêk dewlet kêm omî, eksik omî, çi omî. Aslında o qey nîv yanî. Mesela heta oka ez a 58 serron da mi, yanî en nizdî yo zamon mi ponc heft deprem dî. Çolîg id, serê 2003, serê 2005, serê 2010, serê 2020 îta Malatya, yanî Malatya Xarpiyet in deprem, in poncino ez a vînena canlı olarak. Înson o zaman yo şeher deprem bin, înson gore ay ra qiyas ken. Ama êr mesela ma vaj 17 şehron çi bi deprem bi, in 17 şehron diz, yanî çar hev, pardon, hot hev şehir gird, yanî büyük şehir ma vun, şehir gird, alan gird. Yanî gerçekten pê iniz, yanî Allahu Teala dewlet ma sera kêm nîkir. Yanî pê eksiyon ra, pê kêmasî ra rene resa ma, yanî yo xizmetêko hol kerd. Ma yo sıkıntı nîyont. Evet, sıkıntı esta, bon şîye we, çadir kurmuş ke, çadir ome, konteyner est, konteyner hê kurulmuş bên, temel eşt, hê virazên, şima resen perî ra dart we, mesela makine hê xeftîn, îta makine xeftîn, per bîna saha dart, kerd temiz, onîn. Maşallah, ben çi nîvînen, kamyonê nîvindenî. Yanî yo şin yo, yanî îtya xebat iz dewam ken. La evana çi zaf, la xesar zaf herhalde dewam ken. İşte xesar, mi va xesar Malatya zaf gündem nîyo, mi rojê ewil zaf çinî, merg tê tayv ay ra zaf gündem nîyo, mi roj, şükür, şükür. Roj bîn elhamdülillah, roj bîn roj be. Eger roj nîvese zaf çi bîn. Xesara pîl iz herhalde vun a erdlerzê ku ser siw, yanî roj omi meydon saet 7. O herhalde evana xesar viraşt. Ay zaf yo xesarêko gird viraşt. Elhamdülillah o ara zana o zaman diz millet tevera, yanî eger tevera millet nîve zaf yo xesaretêko gird viraştê. Beleka yo het ra ma vaj çi esta, xebat esta, tu ez dûm vejên la şilîz vara, şikir rehme ome. Elhamdülillah. Belon eniz yo çiyo yanî, eniz yo rehmet. Evet, tabi yanî emser zaten binêk hani varon zaf çinî yo kuraklık bi. Rehmet bi yanî înson, her ne kadar ma deprem dî ma çi dî ama bağ bahçe şarê çi est. Ya o zest yo het ra çi est belon hani şima daha uzun mesela, in ma vaj molozik dîyen war ella, uca diyo tu ez dun vejîyen, von aspet mesela, oz yo se çiyo ku, in mesela şilî milî bivse, ne vina hol yanî. Ez şima teşekkür kena, Allah şima ra razî, vala kêmosînê şima nîr. Yanî şima uca ra ome îta, şima dêrd ma, çî ma bî hesbê hal, Allah şima ra razî. Allah şima ra razî. Înşallah ma yo programêko hol û rind diz ma yên, ma rine muhabbet ken înşallah. Belê, gêrayîşê ma ho dewam ken, ma va ma hê Malatya de, raştîya şima zî esayîşon vînên hê peynîya ma de xebat bîye vindertiş dewam kena û semedê Malatya newe ra ava kerdiş, semedê Malatya newe ra zê ver rind kerdiş, xebatî bîla vindertiş dewam kenê. Ma zî hê dewam ken, ma bon derê ma eşkên zovna Malatya ra, in wazîyet ra ma eşkên çita bîya şima ver, bîyeren ma teqîb bikerê. Ma mîyon erdlerz de, erdlerz ra dima Malatya de pîya bigêro, pîya bigêro. Belê Malatya de hina yo xusus iz esto. Malatya mîyon en 11 şaristonik ma vaj 6 Sibat de, erdlerzê 6 Sibat de zirar dî, mîyonê înon de heyt xeser ra rêza diyin de ca gena. Çira rêza diyin de ca gena? Ma vaj eka şima wextak ina zaf gêrê se bînayî zaf ra nîşyayî. Labelê xesar zaf o. Xesaro gironik ma von, xesar zaf o. Nizdîya 30,000 çi esto, ma vaj bînayê xesarin estê, heta zîyedê, ene gereka pêr raşî, eka xebat kay peynîyê mi şima vînen, Malatya şima zaf canid ene xebatonid, ina şima raştên ene xebaton, çira? Mi vaj tikî wextê erdlerz id şîyayê ra û hay dîyenî were, tikîz erdlerz ra dima rîyê xesarê ci ra hetê selahatkaron ra şîyenî ra û her ca de kamyonî estî, her ca de ma vaj xebatkarî estî, yo het ra molozî dîyenî arê, yo het ra ma vaj asnî, ya ay çî, hanî, eşkîyên bişuxulnî, ay dîyenî arê. Malatya de yo xebateko pîl esto. Ma hîvî keno, ma vanê înşallah yo wexteko kilm de, se beno, rine zê ver yeno xo ser, beno ava. Bîyerin ma teqîb bikerê, ma zowna derê ma eşkin çita bîya şima ver. Malatya de wa geyrayîşê ma dewam. Ma binê gêrê şima zî dî, çi estib, yanî yo xesareko pîl esta raştîye. Eka zî ma vaj raşîyayîşê dewam kenê, bînayêk xesar dî hay şîyenê ra. Pekî ma in selahîyetkaron ra ma binê pers, îtya de yo meyman ma îtya do, ma yi ra pers delê Malatya de eka wezaretê şima zon, wezaretê dormele û şaristonî se kena îtya de, yo xebat virazena. Ma bina ni xebatê hay çi hel de? Merheba tir. Merheba bira. Sekin durum senîn? Elhamdülillah, durum şima senîn? Wele şikir Omer, ma yê vîyarnên, ma ome Malatya, ma vercu tu bişinas. Wezaretê Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği, numê mi Wesif Bayan Temur. Ez Malatya de îtya koordînator a. Ti hey îtya de, îtya de xebitîyenî? Ya, yaklaşık ma di aşm qedîya ma hey îtya. Şima Ankara ra ome? Ma Ankara ra ome, doğru. Ti eşkên ma rê behs bik wextak rueja ewil ti ome îtya, yanî şima Malatya de çita dî, yanî çi estib îtya? Wezar ma Murat Kurum ma şawit Malatya, ma ome îtya. Wa derhal ma Malatya kumca çiqdi est, kumca kî xesar est, xesar est, pîyor yê tespît bikerên. Çalışma, Cumhurbaşkanı wa lez însu seben, çadir, konteyner, kumir çi sıkıntı esta. Çi lazim se hemin ir temin bikerên. Ma ume îtya, ma pîyor bajar ra ume îtya, pîyor mühendisi, pîyor ume îtya, ma hasar tespît ma vires. Ma di aşm ma îtya, ma pîyor hasar tespît ma îtya, ma qedna. Ya, yaklaşık ma nîzdê 200,000 ma îtya hasar tespît ma viraşt. Îkê vatandaşu ra ma vûn kî eğer kê şima to çinî usa, yo hasar çinî usa, ma vûn hîn şêrîn kîye. Hîn çadir id muvînên, îkê varu varon, hawa serd, sıkıntı vejena. Ama kumê ondan sonra eğer kîyeyê ruşun, eğer sıkıntılıysa, xirabsa, ma vûn kî meşêrin uca, wa konteyner id, îkê devlet ma gird yo devlet, îkê başlamış ko her ca o TOKİ virazên, kîye virazên, înşallah xêr ser ma en di hîrê aşm ma qednê. Malatya de zî dest pê kerd yanî? E, îtya, yanî îtya di noqta ma îkê virazên, îkê emser ma pîyor qednên, ma pîyor ma vûn şêrin uca en azından qij xur ma tiver nimer pîyor ondan sonra gunaw. Înşallah uca ma qedne ma çî kerd. Ma yo ekîb dehî muhendîs ra ma temîn kên. Dehî muhendîs şin kîye, eger o kîye kolon kirişê çinê yo sıkıntı ese ma seme cihazû ma dûn piri. Uca ma ölçmüş kên. Eger xesara gird se ma vûn hîn meşêr in kîye. Ma pîyor ondan sonra şûn ra. Eger o cihaza temiz vejese, pak se, eger sıkıntı çin ya se, ma vûn şima eşkên şêr uca, hîn şêrin qijû hûn bên uca, hîn rûnişin, sıkıntı çin ya ma vûn. Peki guerê ti Malatya ma, hanî ti Malatya de xebitîyê, guerê ti Malatya çi mudet hanî xwu dona wera, yanî çi mudet binê bena weş, yanî se bena, kî çi wext virazîyenî? Yanî ma îke, ya da xebat çi wext qedîyenî yanî? Xebat îke hema dewam ken. Yanî Cumhurbaşkanımız talimat da va kısa süret nizdî en îş biqedîn. Ma iz ser suwa şûnd ferq nîken, ma pîyor ekîb ra ma xeftên. Înşallah ma emser ma eşken ondan sonra pîyor Malatya ma safî bik. Hîrî çar qal ra ma pîyor xeftên. Yanî ma xeftên, AFAD o xeftên, Kızılay o, TOKİ, ma pîyor ma îtya ma se birêc o ma hey yo cat. Înşallah ben weş, ben hol. Înşallah. Peki zovna ti qayîl yo melumat bidî ya yo qiseyê tu peyîn esto? Ma vûn înşallah in erdlez hîn niben. Allah yo qaza bela înşallah nidûn. Allah pîyora vatandaş ondan sonra yardımcı bikir. Devlet ma ondan sonra yo zelal nidin ci. Devlet ma pîl, ma vûn vatandaşa to çî mekir. Hemwelatî ti bivîn hena bon. Ma vûn vatandaş ra meraq mekerîn. Devlet ma pîl, pîyor her çî hel ken yanî înşallah. Înşallah. Allah razî, ma ti rê zaf teşekkür. Allah razî, şima ra teşekkür ken. Merhaba. Merhaba. Se ken, durum senî? Allah razî, durum ma hol. Çok şükür. Saet 4 7 deqî vîrtin, ma rakotîv kît, erd zelzele virazîya. Yanî ma uyanmış bî îşte, ma tek vinit, binek bi çî, ma şî tever. Ondan sonra ma uca ra şî tever, ma onî dinya hana bî çî, ma wext onî teber a, ma şî, ma xever guret, yanî hani şehir ye ça şîyo ra, ça nêşîyo ra. Ma uca ra şî, Bîngwelij, cîron ma bîv, yo bîna ponc qatîv tede raniştîv, yo aîle şeş tên kîyin, kîyin şeş tê, dadî bavî, hîrê qijî, bir de dadî yin bîv, dadî tena tera sağ mend. O ikinci deprem iz ma o enkaz zid ma ser yine yakalanmış bî. Ma wextê cinazî ma vetin, cinazî sifir ma virt. Ondan sonra, yani çok şükür, Şima tersen, yanî şima hem vatin ma zaf şîyê tî, şima nîzonên erdlerz ça de bîyo, hanî, yanî yo çî. Tever ma qe nîz, ma vat qey zê 2020 deprem ma tîya yakalanmış bî. Ma vat qey normal zê süreç, hani bin verdên verî çî bin vindên, ama ma wext onî bin şiddetli. Ma têne vindet, yanî ma heton, ma vac uca çî raniştîya kî, bîna ma 12 qatîv, ez zerrê bîna ra heton mesafê ma bêra 30 metre, ez şîm vîr bêrî zaten dewam ken. Herhalde 75 saniye dewam ke ilk deprem. İkinci deprem iz, zelzele ikinci, 55 saniye deprem ke wexton. Yanî ma şî Allah rêne çi nîyo nêwej ma. Yanî gerçekten yo sürecî zor zor ama dewleta ma gird a. Yanî Allah'a şükür, tîya yardım mardım hemin milet ir kên, hemi çi yanî tengasî çin ya. Yanî hemi çi pê sabir, Allah wecnên ki çi înşallah cate tengasî dima hîraye esta înşallah. Înşallah. Peki o wext yanî o çit mesela ti çi fikrîye yanî wexta erdlerz a, ti hê zerrê kî de, qijî zî estî. Yanî ma hê zerrê kî de, ma nişkî çîk iz bik, yanî, qijî zî estî zerrê de. Dêv qij mi bî, yanî yo binêk hani rahatsız, yanî çok şükür. Yanî ma vindêt, ma va bêka bere bin sist, ona göre. Ma qata çendin? Ma hîrin de. Yanî heta ay ma, mo pit qij de nîweş mi ke xo ver, mi bê heta merdiwen yavaş yavaş ya, yanî hani merdiwen iz tehlike kişi tedir şir. Yanî ma mecbur, ma va, ma onî nîyevin sist, ma şi, çok şükür ma şi. Yanî ma ra con kaybı nîyev, ama cîron ma, memleketlî ma tiya millet şî. Yanî zayet bi, yanî Allah inşallah nîyewej ma. İnşallah Homa bin yardımcı. Seyîn eka mesela rine hena yen ti vîr o wext, ya zî ma vaj lerz. Şonêm lerzayîş, yanî hani ma vaj çîk çîk girin pêro, ti vin rinin bin, yanî sarsıntı zaf dewam kena. Ara şima vîr do yanî. Ma vîr de. Yanî hani cê bin, yanî heyat emir xu, yanî 500 ser tîya ra ver von bîyo. Yanî en çî nêwin zê ma de, Allah nîyar çê vêrine bisilmanı rine. Peki mi nomê ti nîva, nomê ti xêr? Mehmet. Suelexon ra wa. Etîya esnaftî kena. Wala 22 ser tîya dikon ma on tîya, ma faaliyet kerdî kuru yemiş üzeri. Çok şükür ma idare dinya kir rene, çok şükür Homa ma muhtac nîye kir. Ama tîya bîna ma ağır hasarlıya şon ra zaten. Dikon şey ya. Şon ra ağır hasarlıya. Ha, bon ma hafif hasar çok şükür. Dikon se ben, ti en saeta pê se kên? Wala ma vinin işte geçici en iş yerin konteynerin don, qura incin. Mar vecîyase ma dewam kên. Yoksa mecbur işte dikon çi wexton virazî, ona göre ma dewam kên. Ma ti zaf teşekkür kên. Allah razî, şima ra teşekkür. Ana ma tena binê bizivirn, ana şarist bi. Şima ra teşekkür kena, şima fırsat da ma, şima omê tîya dêrd ma dinlemiş ki. Allah yardımcı ma hemin ib. Allah şima razî olsun. İnşallah ma qayîlî, ma vonî ma rine bî Malatya. O wext Malatya hêna weş bi inşallah. Ma hemon newe, belon şima, yanî yen şima vîr, ma hemon di aşmine ra ver ma ome îtya. Ya, o Malatya ekayîn. Malatya ekayîn, ane bo ti ome tîya ça roportaj ke, heme ca tekeşîr ti nîyeşnasin, ça vîrdor de, ça şînî çî bîyo. İnşallah yanî dewleta ma gird a, inşallah en kısa zaman yara sarmış bina, rine iş yeri virazên, zaten dewletan TOKİ virazên, zerre sêrek teslim kên. Sıkıntı çin a inşallah. Yeter ki wa Homa çinî û nîyewejn ma. Belê, ma va Malatya, Malatya z erdlerzonê 6 Sibat ra tesîro pîl dîb, ma ina hefte hê Malatya de, û ika z ma ome ça, şarê ki ma vaj kî şiyayî ra ya z kî xesarî pîl dî, ika xeymon id monên, îtya z yo şaristona xeym a, şima z vînên ha peynîyê ma de, ma vaj hem pey çîyê xwu, xesteyê xwu, nîweşxaneyê xwu, hem pey ma vaj mektebê xwu, hemî çî hey îtya de. Şima qayîl kên ma bine bon îtya de der çita esto, şar senî heyatê xwu vîyarên îtya de. Labelê ma îney vînên kî verba hemî çî şar semedê heyatê xwu dewam kerdiş, mucadeleyê xwu dona. Her het ra îtya de yo mucadele esta. Çimkî yanî tikî şar şî îtya ra, ma vaj tikî merdumê kî şaristonon dormale de şî cê yin, tikî şî cayonê dûr, la tikî zî hey îtya de, yanî heyatê yin ha îtya de û hey dewam kên. Eka şima qayîl kên ma bon yin ra biyerên Malatya de ma wazîyet pîya teqîb bik û pîya bigeyr û pîya bibin. Merhaba, şima xêr ome. Se kên, durum senîn? Allah razî b, şima zor înşallah, şima xêr ome. Wele ma ome îtya, ma vercu tu bişinasn, ma nome îtya. Mahmud Altay, Çolîgij a. Ondan sonra îtya ma hê qadayîf id xebitîyên. O çend serre îtya de? Enê 20 serrûn a aha îtya de. Ti Ti bî Malatyayij? Yanî hemen hemen. Kekê, ti eşkên a şew ra ma r binê behs bik, yanî. Wella aya şew saet 4in vîyertên îşte, o tir yo lerz, qirbon alê tu vatên de sankî qiyamet ha kopmiş bena. O wila ma qîçî guret ma vêce tiver, o zaf korkunç o veng vetên. Ondan sonra ma qîç be Çolîg. Ondan sonra ma ome îtya, Allah razî bi îşte. Îtya ma r konteynir çî viraşt. Îke ma îtya hem xebtîyên, o ma îtya kuyen ra, îtya wurzen we. O wext çi qijmiş, şima kî de bi yanî, kij? Ê, ma pîyorî kîye de bi. O zaten lerzê diyin id, o lerzê diyin zaten saet 1in vîyertên, lerzê diyin bî. O ma ana pê ma qîç be Çolîg. O yine ma ome îtya. Mecbur gure şima îtya. Ê, ma îtya xebtîyên. Ondan sonra o enkaz bîne mîne yıkılmış bî. Zaf zor yo ca. Allah yardım bikor. Allah hîn enqede yo afet nîmoj. Yanî a şew seyîn ib, yanî ters şima senîn ib, yanî qij? Yanî qij, tabî ters zaf ib. Yo qij mi sarılmış mi bi, vatên bawo ma yê mirên, yanî sankî enqede, yanî zaf yo zor yo durum ib. Ters zaf ib ya. Allah hîne nîyad yanî. O wext nişkên qij ra çik iz vaj. Îmkun çin yo. Yanî zaten bu o heta şen, en heta yon, yanî acaba ma xelisîyen, ma vejên tiver, ma bîn enkaz id munên. O, ê ma vejê, ay giz nîvejê, Allah yin ir rehmê xu pê bikor, Allah cê yin cennet kor. O Allah sabir bide aile yin pîyorinin. O enqede yanî. Nika senîn konteynir id, hanî heyat senîn a? Ya konteynir id heyat senîn, çok şükür en azından ma tiver a nî. Ma çadir id nî. O mahal zaten hawa serd ib. Îke ama newa hawa bon germ. Îşte destên ena kişid munên, destên ena kişid munên. Toplam ma 20 ten îke en konteynir id ma yê munên. O hol çok şükür. Têna semed rakotiş yoksa ya ma vaj yo îhtiyacê şima? Semed rakotiş. Zaten o ihtiyaç bîn zaten ma zerre geçirmiş kên. Semed rakotiş. O Hanî çi wala zaten ya, yo ca bid ma sare xu ruen, yanî şima sare xu ruen. Aynen. Zaten watik lerz bî, ondan sonra ma diz şew ma tiver da, vor varên, hawa serd ib. O îke çok şükür yanî, ma yê konteynir id, ondan sonra. Belê, ma tu r zaf teşekkür kên. Ez zaf teşekkür ken, şima xêr ûmê, sarê çimû ser. Allah razî. Belê, gêrayîşê ma ho dewam kên, ma binê kekê dir muhabbet ke. Wiz hanî wextek roja ewlik, 6 Sibat de erdlerz id, ça div, Malatya div, pîya qijonê xu, la pê yo lezî yo pê ters qij xu vêt tever, o yin şawit memleket xu, la wi nişken Malatya ra şêr, çunkî 20 serre ho îtya do, o se ken îtya diz xebitîyen, hem nonê xu îtya ra qezenc ken. Wiz hîvî ken, vun înşallah ez qijon xu tepîya ana, îtya konteynir id munen, ma binê yi dir muhabbet ke, eka biyeren ma teqîb bikere, ma bon wazîyet zovna senîn o, ma Malatya d pîya bigeyro pîya. Belê, ma va Malatya di gêrayîşê ma dewam ken, ma onîyen wazîyet ra, yo het ra heyat iz dewam ken, mekteb iz hêdî hêdî îtya di bî a, o se ben ma vaj tehsîl vînen qijî îtya di. Yo meyman ma cem do, ma yi ra binê melumat bigir. Merheba. Merheba, şima xêr amê. Se ken, durum senî? Allah razî, teşekkür kena. Ma verê tu bişinas. Nomê mi Bîlen Gürbüz, Bîngwera wa, Selaxona wa. Ina 25 serra, 26 serra etya melimtî kena, Malatya de xebitîyena. Malatya de 26 serra. E, etya xebitîyena, 25 serra. Xoca ti a şew îtya ti cuyay, yanî ti a erdlerz, yanî hemî çî ra ti dî, seyîn ib, verco ay hîsîyatê ti bigêr? Zaf zor ib, epey zor ib. Yanî perêka zelzele, perêka vor, perêka serd, îsonê min teber dib. însan zaf yardim waştên. Yanî epey yo zor, rojêko epey zor bi yanî. Yanî. Eka zwarî ha dewam. Zerrî hema dewam ken yanî. Zaf bînê şêr ra, zaf kî şêr ra. Însan hema yavaş yavaş ma dönmüş normal bîn. Heyat hema, zerrî hema dewam kena. Peki ma ka dî, hanî ma veng qijon vînen, ma hana hêdî hêdî ben şa, çunkî ma dî roja ma hey îtya di gêrên, ma çi vînen? Yanî ay bînek şîye ra ma aynon vînen, ma vaj ay esnafik hanî kot sixlet ma aynon vînen, o, yanî ma derd û keder iz vînen, yanî ma pê inon qehrîyên. La yo het ra zî ma veng qijon dî, ma bî şa, yanî demek ki tê di yo çîz est, hanî hêdî hêdî şaro yen xuz yanî. Ya mecbur ma gereka burs pay. Hana nîşina, ma mecbur pereka ma dest bik pay. Ma etya başta heyat ke, başta eğitim ma ke etya. Ma yavaş yavaş ma xebitîn yanî. Der îta ra behs bik, senî etya yanî, senî bi, çi wext bi? Etya Bakanlık ve Malatya Milli Eğitimi pê karar yen ma etya 22 konteyner ma nêro. Hatta toplam 24 ama ma 22 konteyner ma etya başta eğitim kerd ya. Etya çita est, bir semester, ana sınıfı esta. Yo, di, hîrê, çar ilkokul est. Ponc, şeş, hot, heşt ortaokul ma devam ken. Perekiz lise esta. Yone ma etya tom yo eğitim devam ken ma etya. Yanî senî na, yanî virazîya mesela, bine zuar iz yanî, en çit qij yenî, nîyenî, se ben? Yanî epey zuar be, epey zeka, pereka ma konteyner nên ro, pereka ma girên qijon, ma qeyd qijon viraşin. Epey zor ma ka ma dönmüş normal bî, yavaş yavaş ma dönmüş normal bî yanî. Yanî epey ka 745 öğrenci ka etya est. Yanî 745 öğrenci ka yen etya. Peki çi senîn ma vaj, qijî wexta hanî dora, şey, wexta verco omen, hanî ters est tede ya ma nî, ma çi bi? Ya wele qijon zaf ters bib. Ama eka Allah'a çok şükür eka hemî çi bî normal. Yanî qijika şima zî vînên heran, epey durumîn hol. Perkez ma üniversite xebitîn, üniversite hazırlık devam ken, lise hazırlık devam ken eka. Yine say yo, çi de yo proses? Yanî ma mecbur ma devam ken yanî. Yoksa hena devam nîbena. Yanî mecbur ma, cêka ma gerek wurs pay. Yanî epey ma yol gureta. Ma epey, durum ma ka epey hol yanî. Ama reyne bînê mekteb ma hemon xeser devam ken yanî. Ay hemon nêviraştê. Peki şima se ken îtya de ma vaj hanî qij mij ê îtya de şî, yanî ti îtya se ken? Ya wele ez îtya da pansiyon monena. Qij mij cê mi, yin cê mi de, ma hemin yo wadi monên. Ma roj yin îtya xebitîn. Şon ma şin wade, ma şin pansiyon. Biz qelik zor ama ma sek, yanî mecbur ya. Yanî gerek, eniz gerek, en şart. Yanî gerek ana ma yo katkı bi Malatya. Ma 25 serr tîya non werd, oy werda. Gerek ma yo katkı bi Malatya. Ma xebitîn ka. Ma îtya ra vîyertin ma çiz de herhalde cinîz tede xebitîyen, îtya de yo ca esta, yo merkez esta. Etya tom yo kampus a. Etya ana mektep Selçuklu Eğitim Kampüsü tom yo kampus a. Yanî ma bir semez esta, anaokulu esta, hayat boyu ma von yanî dikiş nakış, moda, ondan sonra okuma yazma, hem çi esta etya. Yo het ra qijî yenî çi kenî, yo het ra zî ma vaj cinî, pîlî yenî etya. Yenî zana heyatê xwu ra normalî. Tabii, tabii. Herkes etya xwu vînen. Etya herkes xwu vînen yanî. Qij zî etya xwu vînen, cinî zî xwu vînen. Herkes etya xwu vînen yanî. Ma tu zaf teşekkür ken. Mi teşekkür kena. Belê, ma va 6 Sibat di 11 şaristonon di yew erdlerz ome bi meydon û ina erdlerz di zaf şaristonê tesîrî pîl dî bi. Inî şaristonon ra yew çav Malatya bi. Ma ana hefte programê xwu di ma ome Malatya di geyre û wezîyetê Malatya ma dî. Seyîn yo proses esto ka îtya di, merheleyê, senî merheleyon ra vîyerenê û se kenê? Şarê îtya se keno? Ma vaj selahîyetkarê hey se kenê? Ma vaj yo wedarnayîş esto çin o, yo avabîyayîş esto çin o? Ma derheqê eney di yo programon di. Şima zî dî, her çi ho, yanî pê merheleyon dewam ken. Senî ma vaj yo het ra molozî kî bonon ra şîyayî ra ay hay dîyen wera. Yew het ra ma vaj tehsîl dewam ken, yew het ra şar, esnaf ticaretê xwu dewam ken. O yo het ra z heyat pê înon dewam kena. Ma z îtya d ika ino hefte iney ont. Înşallah heftenê ma pê yew programo newi yên şima ver. La ma qayîl nîb hina yew program bîyar şima ver, la gereka ma heyat iz bîyar şima ver. Ma seke ma ino hefte Malatya div. Ika şima qayîl kên ma îtya di biqên, heftenê ma pê yew programo weş û rind yên şima ver. Ika hol bonên xwu ra, weş bimonê, xatir bi şima.